ШариӀатехь зудчунна тоха мегаш ду бохуш дерг, и етташ хьийзе бохург дац. ХӀусамда шайн оьгӀазвахана, ша реза воций дӀахаийта, иштта цунна Ӏалашонна тоха аьлла. Нагахь санна цхьа бахьана далахь. Хьалха дӀабахана Ӏелимаш наха аьлла, хьо оьгӀазвахча хӀусамнанна тухучохь сивак тоха. Сивак тоха, хьо оьгӀазвахана хаийта. Сивак олу лазор яц кхин. Цхьана Ӏелим наха дуьйцуш цхьана къонахчунна хезаш хилла, хьан зудчо аьлларг деш яц, сивак тоха аьлла. Цо сивак етташ хьийзош хилла иза. Цуьнан хӀусамнана Ӏелимаш нахана тӀе а яхана аьлла, шен хӀусамдас етташ хьийзош ю ша аьлла. ТӀаккха хӀусамда хьакхайкхина. ХӀусамдас аьлла, валлахӀи, со ма вац хьуна сивак бен тухуш аьлла. Ӏелимаш наха ма аллара, ас сивак тухуш ю хьуна аьлла. ТӀаккха хӀусамнанас аьлла, хӀокху шен хӀусамдега суна етташ йолу сивак хьаяа аьллийша аьлла. Кхуьнан сивак хьаеана. И сивак хьаетташ метр сивак хилла иза. Ай, сара санна еха шен. ХӀусамнана етташ хьийзош хилла цо иза. ТӀаккха аьлла Ӏелимаш наха, хьо харц волуш ву хьо, хьо зулам деш ву хьо цунна. Хьоьга Ӏелимаш наха иштта етта ца аьлла аьлла. Зудчунна тоха бохуш лууш дерг и човха яр, хьо оьгӀазвахана хаийтар, цунна еттаррий, чевнаш яррий, меженаш кегъяр, цӀиш дахкийтар, и дац цигахь лууш дерг. Чов еш ма тоха боху хьоьга. Амма цхьаболу Ӏелимаш наха аьлла, хьайн зудчунна тухучу хенахь, хьайн бедар агӀо тоха. Ай, ахь бедар тоьхча, цу бедаро кхин лазор яц иза. Делахь хьо оьгӀазвахана ай хуур ду цунна. Амма тахана шайн хӀусамнаношна зуламаш деш, етташ, чевнаш еш, уьш хьийзош болу хӀусамдай, царна дӀахаийла, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀана хьалха шу дӀа а хӀиттина, шоьга барт хоттур ма бу. Тахана аша царна деш дерг зуламаш ду шуна. ВаллахӀи, доккха зулам ма ду аша деш дерг. АллахӀана хьалха жоп дала дезар ду шуна аша. إن لم تسامحها.